Hwnkhe tei kaisa kok tabuk tubui phai tongmani norokni bagwi. Phaidi chwng tini khwnalaino elakar situation, din sal, poribesh, abono twi ang kisa norokno muitu khlai rina muchungkha. Ang norokno phwrwngnani bo thangya, bujoknani bo thangya, class khlainani bo thangya takhurok bukhurok. Ang norokno class khlainani bo thangya, phwrwngnani bo thangya, bujoknani bo thangya. Ang kunu master bo ya, kisu bo ya. Norok se ani slai si kwrwng, rwng kwrwng, bujok kwrwng, sa kwrwng. Haiya da? Ang norokno sa kwrwng bo ya, bujok kwrwng bo ya, phwrwng kwrwng bo ya. Abo hai khe kwrwng kuk hwnwi samani kok ya. Norok se ani slai teibo sa kwrwng, phwrwng kwrwng, bujok kwrwng, rwng kwrwng bororok. Norok dorkar nangkhe norok thani se ang swrwngwi nanai, ani thani norok swrwngwi manglak. Dorkar nangkhe norok thani se ang swrwngnai. Abo se ani kok hwnkhe. Kok hwnkhe obo hai poribesh tamono hin? Poribesh kahake bole? Bangla kok hwnkhe poribesh kahake bole? Kokborok bai khe tongkhor tamono hin? Kokborok bai khe tongkhor tamono hin? Chwng hinlaio na, poribesh hamya, poribesh hamya hwnwi hinlaio, haiya diba? Actually poribesh tamono hin? Poribesh ki abo bini ahaino bwsak nukjagwi da tong poribesh ni bwsak? Poribesh abo chwla da bwrwi? Ang norokno proshno khainani muchungo, question khainani muchungo, norok ano aboni answer ri mankhe ridi, haikhe ang norokno hambai rinai. Poribesh tamoni hini? Poribesh abo borok buya, bini kuno akriti bikriti, chehera chihna sorup porichoi kwrwi. Poribesh abo chwla boya, bwrwi boya, borok buya, abo manwi boya. Poribesh abo kwchak kosom kuphur boya. Haiya da? Poribesh khe obono kaisa elakar, kaisa kami, kaisa nukhung, abono poribesh. Chwng poribesh hamya, poribesh hamya hinlaio. Poribesh abo ba borokno poribesh. Borok se poribesh. Borok kwrwi khe poribesh kwrwi, borok tongkhe se poribesh tongo. Haiya diba? Borok kaham hwnkhe poribesh kaham, bororok hamya hwnkhe poribesh bo hamya. A kokno se norokno ang muitu khlai rinani muchungo. Ang norokno tini muitu khlaiwi rinani se thangwi tongo, muitu khlai rinani muchungo je pogwi tongmani kokrokno. Elakar kaham hwnkhe poribesh kaham. Borok kaham hwnkhe elakar kaham, elakar kaham hwnkhe poribesh kaham, borok bo kaham. Elakar hamya khe poribesh hamya, borok hamya khe poribesh hamya. Elakar kaham hwnkhe poribesh bo kaham, borok kaham hwnkhe poribesh bo kaham. Bono se hwno poribesh. Mwtwi tini kanwi chumo obo hai khe ang wasko chumui twi khe phunukma obo da poribesh? Omo poribesh ya. Poribesh hwnkhe sikito, bodro, bono se hwno poribesh. Osikito, obodro, abono poribesh hinya. Abono poribesh duson hwno. Poribesh nosto. Elakaro chuwak nwnglaio, tas thwnglaio, tir thwnglaio, jar jemni wnglaio, abo kunu poribesh ya, abo poribesh kwrwi. Aboni bagwi chini Tiprasarok ni kokno sana muchungo, bukung kitingrokni kokno. Jesa phano lekha pora wngkha, chakiri khlaikha, rang puisa abus wngkha hindi, nogre sode chakiri khlaiwi rang puisa abus wngkha hindi, phiyaba chini kaisa phano obab ma tongo, chini kaisa phano obab biyal ma tongo. A obab, a biyal no poribesh. Nwng tini pora gwnang, chakiri gwnang, rang mai gwnang, biyal obab kwrwi wngwi mano. Nwng sorgo saka tongma hai tongwi mano. Phiyaba nini thani o asol memory, giyan, sikha, bodro ta jinis, sikito jinis se kwrwi hinkhe aro kunu poribesh kwrwi. Ahai se kok khai. Poribesh wngkha, abo borokno poribesh. Borokni bagwi se poribesh hinjago, poribesh ni bagwi borok hinjakya. Hai diba? Poribesh abo wngkha borokno poribesh. Poribesh abo juda ya, alada ya, alka ya. Aboni bagwi elakar kaham hwnkhe poribesh kaham, elakar hamya hwnkhe poribesh hamya. Borok kaham hwnkhe poribesh kaham, borok hamya hwnkhe poribesh hamya. Aboni bagwi poribesh wngkha abo elakar kaham, bororok kaham, tongmung chamung kaham, abono se hwno poribesh kaham. Tei boni bagwino omono se hwno poribesh. Baksa baksa kwbangma ahaino dalan kuchuk kuchuk thelaio, para chukti dalan thelaio, phiyaba bini lama se hamya, lama se langma haya da, lama se jibon. Hwnkhe lama se hamya, hwnkhe nini tamo poribesh tongkha ba? Nini nok huk se sajokjakya, pharjakya, sepjakya nokkhlarok, bairenda rok kwbangma. Abono tamo poribesh hinkha ba? Tar mane no chini borok rok wngkha poribesh ni obab, poribesh ni biyal. Hwnkhe abono poribesh hinya, jara sikkito bodrota jinis, sikkito jinisno swrwngwi je kaham tongmung, kaham chamung, phobo phwrwnglaio, sobo swrwnglaio, bono se hwno poribesh. Phiya ba chini borok rok wngkha phobo phwrwngjakya, sobo swrwngya jat. Angkra guat simi se, angkra simi guat simi. Aro tei swrwngna bo naiya, phwrwngjakna bo naiya. Ang abo agino sijak rwngjak bujijak le hwno. Khe nwng bwswk sikha rwngkha bujikha nana tabuk abono bujogwi kaham khe sawi sukurubwi bujogwi sai khwnari lasa hwnwi hinjakhai bo tai nono kok thaisa phano sawi bujogwi khwnari si manliya. Hwnkhe abono tamno sijak rwngjak bujijak hin saba. Abono ta. Bono no hwno poribesh. Poribesh wngkha elakar kaham khe borok kaham khe abono poribesh kaham. Borok hamya khe poribesh hamya, elakar hamya hwnkhe poribesh bo hamya. Rang puisa bai poribesh ya, lekha pora bai poribesh ya, chakri bai poribesh ya, tongmung chamung, discipline, rules, bono se hwno poribesh. Phaidi aswkno sanai, satani se ai tongkhe norok nakar di, ang norok thani nakar khoma sanjabo takhorok bukhorok. Phiya ba chwng oro swrwngnani moto, chini giyan khulokjak, memory khulokjak hwnkhe abono chwng subscribe rinani tapok di. Hambai, norok bagwi ang teibo abo hai nangmani kokrok chwng kwbangma kok khwnamani rok kok kaham rok ang tubui phai tongo. Naisingwi tongdi, naiwi tongdi, tapok di, hambai.